Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 4 teˇ taw leh 21 taw htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ 4 teˇ taw leh ka naˉ 20. Nawˬ g'a bvuhꞈ taˍ tuˬ ve tawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw, g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ piˇ lawˬ-oꞈ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ pa taw leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, awˬ viˉ cawˬ ve ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ lawn peuˬ k'oˍ jaˇ ve awˬ lawn laꞈ paˍ caˉ hk'aw yaw gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ leh hk'aˇ chehˇ ve teˇ ha pa biˇ laˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve hpehꞈ bawˬ ve leh hk'aˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, chiˇ mvuh ve hkawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ bawˬ leh hk'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Hpehꞈ bawˬ leh hk'aˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ hpehꞈ bawˬ leh yawˇ ve hk'aˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na leh, yawˇ hk'aˇ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve le, G'uiˬsha na nyi ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te daꞈ leh, yawˇ na nyi piˇ-a G'uiˬsha yawˇ hk'awꞈ-a te leh awˬ leh meuˇ yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve hk'a dehꞈ shiˍ laˇ htaˇ, chiˇ mvuh hkawˇ k'a taˉ leh leh taˍ ve yoˬ. Liꞈ chi teˇ k'oˆ chi hk'aw leh Haˍbaˍkuˆ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 167 hk'oˆ cawˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh g'aw leh henˇ yuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ leh hk'aˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui leuˉ leh g'a shiˍ pa taw leh, chiˇ mvuh hkawˇ k'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law ve hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ aˬ htoꞈ ma htaꞈ hk'aˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ maw maw tuꞈ hkanˍ chehˇ tcuh laˇ tuˬ sheˍ ve le k'oˆ ve, bon lawˬ ve, caˇ tuˬ ce ve, bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lawˬ chehˇ ve teˇ ha pa gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh hk'aˬ maw maw nawˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ tcuh laˇ tuˬ sheˍ ve le tehꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˇ chehˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ hk'e le, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ tcuh laˇ ve le. Hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ tcuh laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw mawˬ tcuh laˇ chehˇ ve le tehꞈ, Haˍbaˍkuˆ kaꞈ hpehꞈ bawˬ leh hk'aˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ hk'aˇ chehˇ tuˬ ve yoˬ le. Luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a caw zuhˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ ce. Yawˇ g'a mawˬ chehˇ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ hk'a caw zuhˇ cawˬ chehˇ a ve, Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu hk'aw hk'aw leh destructions and violence, ပျက်စီးခြင်းနဲ့ အကြမ်းဖက်ခြင်း tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve naˉ, violence, Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu a ciˉ k'o, maˍ ve Liꞈ hpu hk'aw teˇ k'o hk'aw leh, လုယူခြင်းနှင့် အနိုင်အထက်ပြုခြင်း chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ ve, luˬ ve sheˆ ve hk'a caw zuhˇ cawˬ chehˇ ve, Haˍbaˍkuˆ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a shuˍ yawˇ hk'a taˉ ve le. Caˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma yawˇ k'awꞈ hk'aˇ sheˍ le k'o, awˬ liˇ uˉ peunˍ teˬ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o hk'aw leh, the Lord is paralyzed, tcuhˉ kuiˬ chi awˬ liˇ uˉ peunˍ teˬ kaꞈ liꞈ hpyaˆ teh a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. Awˬ liˇ teh ve teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ hpyaˆ teh ve, teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve k'oˆ ve hk'e le, hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ yawˇ nyi mawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ yaw chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ te ce. Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ te. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ mehˉ k'ai leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ mehˉ k'ai leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Haˍbaˍkuˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh hk'aˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o hk'e leh တရားသဖြင့် စီရင်ခြင်းမရှိ၊ တရားသဖြင့် စီရင်ဆုံးဖြတ်ခြင်း မရှိပါ k'oˆ chehˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ le. Hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo suhˉ jehˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ k'o hk'e leh, suhˉ jehˬ kaꞈ suhˉ ehˍ te jehˬ chehˇ ve k'oˆ tuˬ heˆ le nyi le. Teˇ kaˬ le le nyi kaꞈ, suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, suhˉ jehˬ puiˉ kaꞈ suhˉ ehˍ te jehˬ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'aˇ ve hkawˇ teˇ hpaˍ Haˍbaˍkuˆ G'uiˬsha hto piˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ lehˬ le, G'uiˬsha kaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yaw hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, Haˍbaˍkuˆ awˬ pon haꞈ yuˬ haˍ jaˇ le. Aˬ htoꞈ ma a shuˍ le k'o hk'e leh, aˬ miˍ shiˍ k'awꞈ hpehˇ teˍ piˇ ve a shuˍ ve ceˇ. Ka naˉ ehˉ ngaˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ le, nawˬ hui kaˇ leh yonˍ maˇ hpehꞈ lawˬ lawꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ le. Ngaˬ kanˉ k'awꞈ te tuˬ shawˍ. Nawˬ hui kaˇ leh yonˍ maˇ hpehꞈ lawˬ lawꞈ ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ le. Kawˇ tuˬ uiˍ leh shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ puiˉ ve Baˍbuˍlonˍ chaw hui htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, Haˍbaˍkuˆ dawˇ ve hk'e maˇ heˆ. Nawˬ kaˇ leh kaꞈ yonˍ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve ngaˬ k'awꞈ te tuˬ shawˍ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ le. Shu maˇ ha k'aˉ puiˉ ve Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la piˇ tuˬ ve, yawˇ hui lehˬ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ tuˬ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e te chehˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ uˉ paˍ teꞈ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve chi, yawˇ hui te gaˇ ve te ve chi, awˬ liˇ uˉ paˍ teꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ tawˆ la tcuh tuˬ ve yoˬ. Dawˇ ve hk'e maˇ loꞈ ve le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve g'a mawˬ leh G'uiˬsha kuˬ hk'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ la tuˬ shawˍ. Awˬ liˇ uˉ paˍ teꞈ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yawˇ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui k'oˆ ve te ve hk'a peu-eˬ chi awˬ liˇ uˉ paˍ teꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve iˉ mvuhˇ kaꞈ geh jaˇ, yawˇ hui ve chaw aꞈ tiˉ pehˬ dawˆ pehˍ ve k'oˆ ve kaꞈ taˍ leh awˬ hk'aw leh, a ciˉ kaꞈ maˇ ha k'aˉ puiˉ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ naˬ taweh te ve k'oˆ leh, ka naˉ teˇ chi hk'aw nyi nyi le. Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˬ taweh te taˍ ve, Yuˇdaꞈ chaw jawˇmawˇ Zeˍdaˍhkiˆ, jawˇmawˇ Zeˍdaˍhkiˆ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ceh yawˇ dawˆ pehˍ piˇ ve le. Jawˇmawˇ Zeˍdaˍhkiˆ htaꞈ kaꞈ mehˆ shiˍ juˇ peˍ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hpeh sheh k'ai ve, chi hk'e ve chaw hpehꞈ ve, yehˇ seˆ jaˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw chi teˇ g'uiˬ chaw hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o hk'e leh, yawˇ hui ve G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve le. Ngaˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la piˇ tuˬ ve chaw teˇ moˍ chi, yawˇ hui ve G'uiˬsha chi yawˇ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yawˇ hui cawˬ ve laꞈ caˉ, yawˇ hui cawˬ ve yehˇ seˆ jaˇ ve, yawˇ hui ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chi yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o hk'e leh, might was right, might was God. Awˬ g'aˇ cawˬ k'o cawˇ ve, awˬ g'aˇ cawˬ k'o G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve aꞈ g'awˇ chi a ve chaw aꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la piˇ tuˬ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ-o ve yoˬ le. Dawˇ a ve hk'e maˇ heˆ law. Leuˉ leh yehˇ seˆ jaˇ ve, leuˉ leh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, leuˉ leh kaꞈ chaw maˇ ha k'aˉ puiˉ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve fawˉ mehˍ hehnˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ tawˆ la tcuh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui geh laˬ ve yoˬ. Nawˬ hui geh lo laˬ leh nawˬ hui htaꞈ ca ciˍ yaˍ la tuˬ ve, nawˬ hui maˍ haˍ ve pa taw leh k'oˆ leh le, awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la tuˬ ve k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Haˍbaˍkuˆ ka naˉ uiˍ teˇ ka naˉ ngaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ na maˇ g'a. Chi pa taw leh, Haˍbaˍkuˆ teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ na ve yoˬ le. Yaꞈ htaˇ hk'e le maˇ k'oˆ teˇ pawˆ chi a, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ ve le k'o, G'uiˬsha awˬ to aꞈ le, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ to aꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ na daꞈ leh a, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ le, G'uiˬsha nawˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve co co taiˍ taiˍ nawˬ hk'e leh, nawˬ hk'e leh daꞈ kehˬ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ le, nawˬ meh htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh Baˍbuˍlonˍ chaw chi htaꞈ leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ taˍ ve le. Chi hk'e lehˬ maˇ te cawˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˉ laˇ ve awˬ chi hk'e ve chaꞈ chiˇ jaˇ ve, haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ chi hk'e ve aꞈ, nawˬ k'awꞈ yehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ ve nawˬ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e te leh haiˬ jaˇ chaꞈ chiˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi hpehꞈ ve le. Tawˇ hkawˇ chi maˍ le. Chi ngaˬ hui bon lawˬ shiˉ lawˬ awˬ hk'aw lo hk'a caweh tcuhˉ kuiˬ naˉ leh g'awˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ nawˬ yehˇ ve chaw k'oˆ ve chi, chaꞈ chiˇ jaˇ ve chaw teˇ tiˉ ve, chi hk'e ve kaꞈ nawˬ k'awꞈ yehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ te ve laˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi hk'e maˇ te cawˇ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Haˍbaˍkuˆ G'uiˬsha naꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ chi daꞈ kehˬ jaˇ ve pa taw leh haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh haiˬ ve chi htaꞈ a ciˉ kaꞈ nawˬ nyi maˇ hpehꞈ taˍ. Chi hk'e ve chaw htaꞈ nawˬ yehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha-oˬ le, nawˬ te maˇ hpehꞈ taˍ. Nawˬ nyi maˇ hpehꞈ ve awˬ daꞈ chaꞈ chiˇ ve yoˬ ceˇ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi yawˇ hui aꞈ kehˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ ve le. Chaw chi teˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ le, yawˇ hui aꞈ kehˉ kaꞈ hteˇ cawˇ jehˇ ve chaw htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hk'e htaꞈ ma pa taw leh taꞈ iˉ gawˬ chehˇ leh nyi chehˇ ve le. Chaw yaˇ geuꞈ hpehˇ ve hk'e hpehˇ paˍ leh g'awˬ sheh toˇ chehˇ ve, pehˬ hk'aw chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ sheh k'ai leh, g'awˬ toˇ a leh ha lehˬ ha k'a te toˇ chehˇ ve chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ meh hk'a te nyi hpehꞈ ve le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ chi hk'e lehˬ maˇ te taˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ nyi haˆ ve lehˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve meuꞈ hpoˇ nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ a ciˉ kaꞈ nawˬ maˇ hawˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi hk'e maˇ te cawˇ. Taꞈ iˉ taˇ chehˇ a laˇ cawˇ tehꞈ, Haˍbaˍkuˆ k'awꞈ hk'aˇ ve le. Yawˇ hui lehˬ a shu yawˇ ve aˉ htaw htaꞈ co co taiˍ taiˍ yehˇ leh, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e ceh tiˉ te luˬ chehˇ ve, te sheˆ, chi hk'e ceh tiˉ te luˬ te sheˆ piˇ chehˇ tuˬ ve laˇ. Nawˬ chi hk'e tiˉ te tcuh tuˬ ve le a, yawˇ hui htaꞈ yaꞈ piˇ loˬ laˇ, teˇ g'aˇ hk'e te piˇ loˬ laˇ. Kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ, chi hk'e tiˉ nawˬ te tcuh tuˬ ve le a, nawˬ te iˉ chehˇ ve le a, nawˬ meh a nyi ve le a, nawˬ hteˇ cawˇ jaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ G'uiˬsha nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ laˇ, chi hk'e g'a nyi hpehꞈ aw le a. Chi hk'e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ naˉ chaweh G'uiˬsha k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te leh, Haˍbaˍkuˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ jaˇ ve htaꞈ na nyi chehˇ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Haˍbaˍkuˆ hk'a dehꞈ na nyi taˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, yaꞈ nyi g'aw k'ai ve Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ. Hk'a dehꞈ bvuhꞈ a mehˍ haˉ pui baˆ hk'oˆ hk'a dehꞈ htawˇ bvuhꞈ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, maˇ g'a leuˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, shu aꞈ kaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'o tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Haˍbaˍkuˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 3 uˉ suhˍ hk'a taˇ le. Awˬ lawn chi ve chi beuꞈ laꞈ haˉ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ sheˍ ve pa taw, nawˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ-oˬ. Laꞈ haˉ teˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ haˆ haˆ gaˬ la chehˇ leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ yanˇ oˇ ve maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ hk'a dehꞈ tawˇ taˍ-oꞈ. Ngaˬ tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha te chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve le. Awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o hk'aw leh nyiˇ ceuˬ yehˇ ve le. Chronos, chronos k'oˆ ve chi chronology laˬ ve, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ laˬ ve le. Mvuhˇ nyi teˇ kehˬ yeˇ a laiˉ laˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ chronos k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le k'o, hk'aˬ hk'e ve te mehˆ yehˇ ve le k'oˆ k'o hk'aw leh, kairos k'oˆ ve le. Kaˇ ve hkawˇ nyiˇ mehˆ cawˬ ve chronos leh kairos le. K'o, G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, chi teˇ nyi chi teˇ nyi le, 21 hk'awꞈ peuˬ, 22 hk'awꞈ laˬ ve oˇ hk'e ve awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ mehˆ leh, G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ le le kaꞈ, chaw yaˇ ca k'oˆ ca g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a leh, hk'a caˆ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ chi G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ tehꞈ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ te tuˬ ve yoˬ, hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o hk'aw leh, bon hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma bon hkawˇ maˍ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ teˇ htaˇ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'a teꞈ chehˇ tuˬ maˇ heˆ ce. Chi teˇ maˬ bon hkawˇ yoˬ le. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a teꞈ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Peuˬ leh a, yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw chi G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ tawˇ aꞈ. Haiˬ ve chaw k'oˆ ve chi g'a teꞈ chehˇ tuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve chehˇ pa taw leh g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, bon hkawˇ chi ve nyiˇ maˬ maˍ piˇ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ yehˇ leh Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maˍ piˇ ve le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maˍ piˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh, nawˬ k'oˆ ve hk'e le maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve g'a hkanˍ ve kaꞈ, nyi mehˍ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha chi awˬ, Haˍbaˍkuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, a teˇ seˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve. Chaw hk'aw lo yehˇ ve liꞈ mehˆ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma yehˇ le k'o hk'aw leh, woe le, WOE, woe le, aˆ miˬ gaˬ laˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ aˆ miˬ gaˬ laˬ. G'a luˬ g'a sheˆ tuˬ, laˇ hkawˇ k'o g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ le. G'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˇ pawˆ hk'a geh k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, ngaˇ ceuˬ le. G'uiˬsha chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ te g'a hkanˍ ve htaꞈ nyi guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ kanˉ te tuˬ ve, yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw yawˇ te tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'oˆ ve chi a, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ lawn ngaˇ ceuˬ yawˇ hpeuꞈ maˍ piˇ ve le. Lawˇ pawˆ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 6 suhˍ awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui lehˬ nawˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hiˉ yuˬ ve pa taw, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui mawˇ maˇ heˆ ve nawˬ hui hiˉ yuˬ pa taw, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui lehˬ hk'aˬ maw maw nawˬ hui geh jeˬ cha taˍ ve chaw hui htaꞈ nyiˉ caˇ chehˇ tuˬ sheˍ ve le. Nawˬ hui lehˬ, nawˬ hui maˇ jawˬ maˇ hkehˆ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui lehˬ shu geh jeˬ cha taˍ ve, shu geh jeˬ k'awꞈ cha leh, awˬ yawˬ htawˇ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Shu geh jeˬ cha leh shu htaꞈ k'awꞈ nyiˉ yuˬ chehˇ ve, nawˬ hui shu geh jeˬ k'awꞈ cha tuˬ yoˬ. Nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ nawˬ hui ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hiˉ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ hk'aw chehˇ ve chaw hui htaꞈ hiˉ yuˬ lo yuˬ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ hui htaꞈ shu k'awꞈ hiˉ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peu te maˍ le. Shu ve mawˇ htaꞈ hiˉ yuˬ lo yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ shu k'awꞈ hiˉ yuˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hteˇ suhˉ jehˬ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te g'a hkanˍ chehˇ ve, nyi chehˇ ve, ha lehˬ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ, Haˍbaˍkuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o leh, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma taw le, nawˬ hui chi awˬ hpu shi mawˇ jeˬ hiˉ yuˬ lo yuˬ leh nawˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ paw sha tuˬ te chehˇ ve, shu mawˇ hiˉ a leh nawˬ ve daꞈ tuˬ tiˉ te chehˇ ve pa taw leh le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ceˇ le. Nawˬ te chehˇ ve shu ve mawˇ htaꞈ hiˉ a leh awˬ hk'aw leh nawˬ ve daꞈ tuˬ te chehˇ ve chi, oˇ nawˬ hk'a te ve hk'a peu-eˬ chi yaꞈ taw tuˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Shu ve mawˇ htaꞈ hiˉ a leh nawˬ ve venˇ kawˍ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh oˇ laˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh kuˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Laˇ ve teˇ hpaˍ kuˬ a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ leh hk'e k'oˆ le, yehˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hk'awˇ hpui cawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ tuˬ yoˬ k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh hiˉ yuˬ lu yuˬ a leh, a shu yawˇ ve venˇ, a shu yawˇ ve yehˬ gu kawˍ leh daꞈ tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, laˇ hpui cawˇ kaꞈ, hk'awˇ hpui cawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te kuˬ tuˬ hehˉ le, hk'awˇ hpui cawˇ. Laˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te kuˬ tuˬ hehˉ le. Yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ maˇ g'aˇ-o ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te hiˉ laˇ ve mawˇ yoˬ mehˍ ngaˬ kaꞈ le. Coˇ beh a ve chaw hk'awˇ a ve kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ kuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi hk'e te suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Haˍbaˍkuˆ k'oˆ maˍ piˇ ve. Teˇ pawˆ shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o kaꞈ, shu htaꞈ tiˇ pehˍ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ kawˍ chehˇ ve te chehˇ ve le nawˬ hui le. Nawˬ hui bawˆ yuˬ taˍ, nawˬ hui bawˆ yuˬ taˉ peuˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma kanˉ te ve htawˇ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ tawˆ la. Yawˇ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ ve sheˍ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve nawˬ hui le. Nawˬ hui hk'a cuˇ caˇ leh shu ve mawˇ htaꞈ hiˉ yuˬ leh shu htaꞈ g'aˇ leh leh te a ve hk'a peu-eˬ chi awˬ nawˬ hui te a dawˇ ve chi awˬ nawˬ hui oˇ ve hk'a peu-eˬ chi aˬ miˍ meuˇ ceh hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve, aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ tuˬ ve aˬ miˍ meuˇ ceh hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cuˇ caˇ leh te a ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te a ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui luˬ k'ai tuˬ awˬ pon aˬ miˍ meuˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui gu kawˍ te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi aˬ miˍ meuˇ hpehꞈ leh aˬ miˍ toꞈ ve luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ chi iˉ kaˆ hk'aw biˇ chehˇ ve hk'e biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma te kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ ca tehˆ maˇ g'a taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve hk'aw lo te tuˬ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve. Teˇ pawˆ awˬ pawˆ teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a bvuhˆ taw piˇ ve, Shu a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ taw ve Baˍbuˍlonˍ chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve k'oˆ ve le. Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ ve hkehˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ e laˇ ve chi a yawˇ ve yaˇ paˍ Beˍlaˍzaˍ yaꞈ teˇ pawˆ a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'awꞈ keu dawˬ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'a g'aw chehˇ a Daˍyeˍlaˆ liꞈ hk'aw kaꞈ. Shu a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw ve nawˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve kawˆ g'a k'awꞈ dawˬ tuˬ yoˬ nawˬ hui. Shu a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ taw leh dawˬ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve kawˆ nawˬ hui g'a dawˬ tuˬ yoˬ. Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htawˇ dehˬ lonˉ teˇ hpaˍ htu baˬ ve nawˬ hui a kaꞈ shu k'awꞈ htu baˬ tuˬ yoˬ. To nuˇ to shehˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui tiˉ pehˍ ve, nawˬ hui a k'awꞈ ho laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui hk'a luˬ yawˇ hui shu aꞈ hk'a te piˇ aˉ ve hk'a peu-eˬ chi yawˇ hui g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha Haˍbaˍkuˆ htaꞈ hto piˇ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, nawˬ hui g'a loꞈ a sheˆ tuˬ yoˬ ce. Nawˬ hui lehˬ suh baˇ maˇ heˆ k'o haˉ pui baˇ teˇ maˬ htaꞈ tuˉ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ ce. Shaˉ hoꞈ lehˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ maˍ laˇ hto laˇ hpehꞈ-aw laˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ hpu shi hk'a dehꞈ oꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ ve a shaꞈ maˇ cawˬ. A shaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, tuˉ loˬ, chi hk'e piˇ laˇ, oˇ hk'e piˇ laˇ k'oˆ chehˇ ve, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ka naˆ uiˍ 20 awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi g'aw k'ai Liꞈ hpu hk'aw lo le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha bon k'awꞈ maˍ piˇ ve G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Cawˬ k'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw gaˇ ve htaˇ, yaꞈ htaˇ awˬ shaˉ hoꞈ awˬ lawn k'oˆ ve teˇ hkui awˬ yawˇ G'uiˬsha awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve, Ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Pui daꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh nyi chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, nawˬ hui hk'a peu-eˬ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ-oˆ. Taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ piˇ laˬ-oˬ k'oˆ hk'a shuˍ, aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ gaˇ, aˬ htoꞈ ma ve k'awꞈ maˍ laˇ le k'oˆ awˬ hk'aw leh, yaꞈ htaˇ Haˍbaˍkuˆ hk'aˇ ve hpehꞈ bawˬ ve G'uiˬsha na nyi chehˇ ve, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ bawˬ jaˇ ve hk'aˇ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ leh, hk'a dehꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gu taˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ leh bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve kehˬ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ piˇ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui miˇ guˇ htoˆ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yonˍ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hpehꞈ chehˇ hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ ve, nyi ma maˇ sha tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha hk'aw leh taꞈ iˉ chehˇ leh yawˇ nyi guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ leh yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, Haˍbaˍkuˆ htaꞈ yaw piˇ ve hk'e le yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Haˍbaˍkuˆ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ a laˇ ve, G'uiˬsha shiˍ a laˇ ve le. K'o yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hk'aˬ leh ngaˬ hui ka naˉ uiˍ shehˆ ka naˉ hkawꞈ k'o kaꞈ, yawˇ jehˇ taˍ ve teˇ yanˇ miˬ hiˆ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haw chiˆ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ hkoˇ k'ai leh, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ juˇ k'ai jaw ve hk'aw ehˉ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'aw tuˬ loꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve yawˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh jaˇ-oˬ le, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yawˇ g'a mawˬ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh chiˇ mvuh a le. Maˇ nawꞈ shiˍ a pehˉ meuˇ shiˍ shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ leh caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ, yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh nuˇ hkawˇ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htehꞈ k'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hkuiˉ zuhˬ hk'a shuˍ naˆ yeˬ tuˬ te laˇ leh, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ gawˬ leh chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh hk'aˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ leh G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ k'aˉ leh chiˇ mvuh leh, yawˇ ve liꞈ htaꞈ peuˬ piˇ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'aˇ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma maˇ sha ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha tawˇ laˇ chehˇ ve Haˍbaˍkuˆ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve hk'aw suhˉ jehˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve kehˬ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ na g'a leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha hteˇ yehˬ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve, taˍ maiˉ ve a shinˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve chi teˇ hpaˍ yonˍ yeˬ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo, Haˍbaˍkuˆ hk'a shuˍ nyi ma yeˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ teꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw, g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ-oˆ.